Также избиратели выразили озабоченность высокими ценами на мобильную связь в республике и поинтересовались, почему правительство не принимает в связи с этим никаких мер. Уыдис рӕстӕгмӕ, ерын куыд схӕссыдысты, сӕ тарифтӕ кӕй фӕхонынц ӕрдуныл. Афтӕ сын нӕ уыдис. Мегафоны Хуссар Ирыстонӕн куыд паддзахад, афтӕ йӕхи акциятӕ ис. Фӕлӕ ацы кӕрон акционертӕ куы рбадын байдайынц, уӕд чысыл пайда баззайы. Ӕуыл хъыгагӕн сӕ къухтӕ иумиаг ӕрфыссын байдайынц. Мӕ сӕ кӕнӕ рохисырдӕм ауазын байдайынц, кӕнӕ галиуырдӕм. Фӕсчы вӕййын байдайы на развитие деятельности или на развитие производства в общем сӕм цалдӕр хатты сӕ гӕххӕттытӕ райстам. Абон хицауадӕн мегафонӕн йӕ ӕргътыл ӕрхӕссын кӕй йӕ бон кӕй у, ууыл иу секунд дӕр ма дызӕрдыг кӕн. Фӕлӕ мегафонӕй райдаугӕйӕ, хъӕууон хӕдзарадӕй райдаугӕйӕ, телеуынынадӕй райдаугӕйӕ, кӕцы-фӕнды фарста куы сисӕм, уӕд ӕрдӕбон мӕнӕ ме фсымӕртӕй сӕ иу куыд загъта, адон уыдӕттӕм не вдӕлы. Адон сӕм ӕвдӕлы, уый алы ирон лӕгыл нӕ фидауы ахӕм цыдӕртӕ журнӕндӕрон сӕ ражурынц дӕр. Адон ӕртӕ нӕ фыдӕбонӕй хсакусын сахуыр сты, мӕнӕ фыдӕбонӕй хсакусынч, мӕлӕ хӕсы хъуыддӕгты тыххӕй уӕртӕ Норовыл тошытмӕджы кӕцы-фӕнды таможенникы, кӕцы-фӕнды пограничникы комкоммӕ ргом фарст бакӕн, мӕ нал ӕмбӕхсынч. Абон уӕ позы проблема дӕр, уӕ пробкоты проблема дӕр, мӕ уӕ фӕнды усырдӕм шу, фӕнды осырдӕм, уӕхи сауада хосу, мӕ цыд, мӕ уӕхи сауадан зӕгъут, цӕмӕй фарст аскъуыддзаг кӕнын. Мӕнӕ